Inoe dayah tanyoe, dayah Rohul Mudi nyoe, aturan di antara peraturan wajib puasa Senin Kamis. Malam nyoe Minggu. Teungoh Minggu, lusa Senin. Karena lé geutanyoe nyoe mantong dalam buleuen Syawal, dan geutanyoe gohlom tapuasa nam ataupun gohlom tapuasa Syawal, maka ngat bagah habéh, uroe Senin nyoe geutanyoe tapuasa phon. Seurentak, bék na nyang hana puasa. Taniet puasa nam ataupun puasa Syawal. Sahaja lôn puasa singoh uroe sunat Syawal karena Allahu Taala. Berarti tapuasa Senin, Selasa, Rabu, Haméh, ka peuet uroe, Jumat, tabuka, Sabtu, buka, Minggu, hana puasa. Dua uroe treuk tacok Senin ukeue. Ha, berarti Senin ukeue tapuasa dua uroe treuk. Itu uroe Senin ngon uroe Selasa. Nyan ka selesai lé puasa Syawal. Ma teuka trok uroe Haméh, uroe Rabu ka tabuka puasa. Ka selesai tanyoe puasa nyan. Uroe Haméh talanjutkan puasa biasa harian geutanyoe, puasa mingguan, yaitu puasa Senin Kamis. Bék na nyang langgar-langgar peuraturan lôn. Nyang kira-kira han siap tinggai inoe, bék jak, phon kon nyoe bék jak. Nyoe seupôt nyoe keuneulheueh, deungoe beugöt nyang keunoe mandum. Seupôt nyoe keuneulheueh lôn kalon ureuëng Masbuk. Masbuk Yasin, Masbuk jamaah. Jeuem poh 1 malam, bék na lé nyang hu lampu lam bilék. Keucuali meunyoe droeneuh biet neuneuk meuulang teumpat inoe dalam masjid ataupun ateueh balée. Lam bilék han jeuet hu lampu. Én beuklam ka seuleusai meujaga hana urusan. Le that tugaih geutanyoe teungoh tajak beuet. Tahajud di dayah nyoe kon sunat, wajéb. Nyang hana seumayang tahajud mulai singoh beungoh. Nyang meureumpok laporan bak Arif na ureuëng hana meureumpok tahajud, resiko gadôh ôk. Nyang mulai tipu singoh lôn preh. Singoh lôn preh. Nyang bék ka meudawa. Han lheueh keudroe keuh, nyang bék ka meudawa keuh teubiet. Soe nyang masbuk seumayang jamaah, gadôh ôk siblah. Nyang masbuk seumayang jamaah, nyoe ingat. Mam nyang teulat tai beuet baki ya biya, nyan urusan pengajian. Jamaah meurusan ngon lôn. Nyang teulat jamaah beurangkat sahoe. Hana aneuk miet nyang ka trok keunoe. Sama mandum. Ha, meunyo kira-kira droe aneuk miet bék lakée bilék. Meunyo kira-kira droe aneuk miet TPA, bék lakée bilék. Inoe lam masjid. Nyang hana jamaah hana alasan. Ngon aturan dayah, teuh alasan aturan dayah, gotong royong. Gotong royong meuteue dari beungoh sampai cot uroe. Nyan meunyo hana jamaah, na alasan, tapeumeu'ah kareuna hék. Tapi dayah nyoe hana gotong royong. Hana gotong royong sampai-sampai cot uroe. Hana gotong royong dari luhô sampai meugreb. Dari jameun kon hana teuroyong meunan inoe. Meunyoe teuroyong raya-raya nyan gotong royong lom. Gohlom tapeugöt pih gotong royong meunan-meunan. Nyoe beurangkat ho, glah 6 hana jamaah, glah 6 kucukôp. Lôn nyang cukôp. Hana urusan ngon seksi. Lôn keutua seksi inoe deh hai. Nyang ka tajok tugaih untuk bantu tugas harian dayah itu pembantu, bukan pimpinan. Na meudeungoe mandum? Oh, lheueh tacukôp ôk siblah, meurumpok lom, cukôp siblah treuk. Meurumpok lom, teulat lom, hana jamaah lom. Hana lé ôk putra tacukôp, cukôp bulée keuneng siblah. Meunyoe ka abéh bulée keuneng siblah, meurumpok lom bagi, cukôp siblah treuk. Meunyoe teukeudi meurumpok lom, putra tacukôp lom, cukôp bulée gitiek. Óh lheueh nyan cukôp bulée punggong. Peue nyang kuteumé? Meunyoe hana kuteupeue cukôp lé mantong masbuk, lôn tuan kuteubiet. Hana teumpat inan. Ha, gara-gara awak droe keubatat ka langgar-langgar peuraturan, meukarat that lôn inoe dayah nyan. Tapeubuet nyoe hase, tapeubuet jih hase. Ha, nyoe hana TPA, TPA, bèk treuk ka dawa. Nyoe seupôt nyoe ka lheueh, ho ka bunoe, ya kuteupue mugom bunoe meugreb ho. Pai. Mantong inan. Ho ka kaya ho. Nyang tahu saya, hoi. Hai treuk. Ha. Kita nyang pui awoe, pui duek lom. Kuteupue tanyoe saboh, mugom bak tanoh, glah gaki ngon silop. Nyang hawa lom, singoh beungoh preh. Nyoe na lôn dayah, bèk peugah-peugah reman. Meunyoe ka aneuk manyak, meunyoe manyak hana jak u dayah. Meunyoe manyak duek di rumoh, piep mom ngon ma di rumoh. Peugah-peugah bangai keunoe. Ha, hana kudeungoe lôn alasan bangai nyan. Ilôn manyak kusi kujak u dayah jameun. Nyoe ubena pruet ulèe lôn jak u dayah phôn. Watèe lôn jak u Kuta Krueng jameun, nyoe ubé lôn. Nyoe ngon tanoh. Hana teukeuteurimong alasan. Nah, jadi, siapa pun sama. Leubeh-leubeh nyang meurusan ngon dapu umu, nyan brat that peuraturan, peuraturan lôn. Meunyoe awak kah na mak na ayah, geujak intat keunoe lé ma lé yah, mantong na keuluwarga leungkap, nyan meunyoe bit meurusan ngon dayah, nyan ipeuteubiet lé dayah. Tapi meunyoe bak dapur umum, nyan meurusan ngon lôn. Aneuk lôn ka, ka pajoh bu lôn, ka peuhabéh péng lôn. Trok bajèe uroe raya tabloe baroesa. 70 juta habéh péng uroe raya. Nyan meunyoe ka beuh-beuh bajèe tabloe malam uroe raya. Nyoe ka ingat beutôi, kutanda keuh. Meunyoe hana kajaga beugöt, berarti zalim. Menzalimi kebaikan orang. Hana tinggai nyoe. 70 juta tapeuhabéh péng malam uroe raya. Kan roh awak droe keu kangieng. Até tabileueng péng tabayeue bajèe gob. Meuglah, meuhabéh glah glah. Teudong utang teudong migideh. Peue na ka teupeue droe keuh. Lôn hék ku mita péng. Nyang ka jeuet bèk ka tanyong-tanyong ho tajak. Nyan teumeukarat awak droe keu dayah gadôh malèe ateueh meunyanjat. Tatelipun ureueng, neupeutang hai péng dia. Nyoe lôn peugah bak awak droe keuh, meudoa, tameudoa ramé-ramé, lôn meudoa, awak droe keuh meudoa. Nyang na cara lé geutanyoe, ad-du'a'u silahul mu'minin. Ad-du'a'u quwwatul mu'minin. Keukuatan tanyoe ureueng meuiman, meudoa ngon taibadat. Hana berhasil geutanyoe. Nah, ilmu dengan kitab. Artinya ngon tatem buka kitab, tatem ék beuet, tatem ulang, insya Allah Taala geubri ileumèe lé Allah. Nyang penting beurajin-rajin. Syarat malem, bèk lawan peraturan. Nikmat terbesar, banyak berpuasa. Kekuatan luar biasa, cepat berkat geubri lé Allah, bèk tinggai seumahyang jamaah. Syarat utama, jamaah bèk tinggai, tahajud beuna, kecuali meunyoe memang udhur taturi ureueng udhur. Tetapi meunyoe andai kata beu-e-beu-e, mita-mita alasan nyang taturi cit. Awak droe keuban trok u dayah, ilôn ka lôn woe dayah, lam dayah lom. Awai lôn jak beuet. Awai lôn jak gohlom lahé awak droe keu donya, lôn ka kujak u dayah. Mak kah mantong geumeu'en sie gampông, dan geumeu'en pét-pét. Yah kah mantong geumeu'en budé boh teumeureuek. Lôn ka kujak u dayah. Thôn 92 kujak. Mami awak droe keuh nyang lahé 2011. Droe keuh nyang lahé keuh? Ha? 2008. Ha, 2008 lôn ka reman ku. Ha, ka kuwong tepak di jinieng seumeulanga. Droe keuh? 2008 ni. Kah? 2008 ni. Ha. Padum kau umu keuh? Jodoh deungoe. Jamaah bèk tinggai. Ék beuet beuyakin, meuulang beuna, tueng seumahyang beuna sabe, meuseulaweuet bèk kureueng, beuet Quran beuna tiep uroe, bèk meulanggar peuraturan. Insya Allah, insya Allah beureukat geubri lé Allah. Ci ka kalon abang-abang droe nyang seumatéh-seumatéh. Dari phon trok keunoe u dayah lôn peugah, bèk batat. Nyan awak phon-phon trok 2015 ijak keunoe. 2015 trok keunoe. Phon-phon tapeudong dayah, nyan awak generasi phon. Geubeuet bacut-bacut, bacut-bacut, geumulang keu jamaah, geumulang keu jamaah, seumayang tahajud. Meuseulaweuet, meuseulaweuet. Lôn peugah sabe-sabe, tiep seupôt, tiep beungoh, tiep uroe lôn peugah. Meuulang beuyakin, bèk treb-treb that ari taduek. Bèk treb that taduek, meunyoe yakin tameuulang, hana meubantah-bantah, hana talawan gurèe, hana tameupake ngon-ngon, hana kriet deungon ureueng laén. Saling tolong-menolong, saling bantu-membantu. Udép sosial peurasaan. Lôn peugah bak awaknyan, 5 thôn ka duek i dayah nyoe, jeuet ka seumeubeuet nyak meutuwah. Nyang peunteng beuyakin. Man na jeuet geubiya. Nyan nyang seumeubeuet-seumeubeuet lawét nyoe, nyang gurèe-gurèe droe keu uroe nyoe, nyan awaknyan seumatéh. Nyang biet-biet seumatéh, nyang hana geuteubiet-teubiet tamong, geudeungoe lagèe tapeugah, na nyang ka seumeubeuet glah dua. Ha, Teungku mantong, ubinoe gata keujak buet. Ha, meu'en-meu'en neubuli keudroe ngon abang Teni teuseupôt. Baru jih, teban trok geuh. Geumeu'en moto biko ngon abang Teni. Ha. Teungku mantong krut, abang Teni angkot. Memang nyan nyang na ngon, laén that. Nyan meu'en idéh bak balée musala, bak binéh balée musala jameun. Nyan inan nyang hana ie, nyoe keunoe sagoe nyoe ie mandum. Teumeujid gohlom na, gohlom mupat ih, mantong paya inoe. Mantong mon tuha inoe rata sagoe. Murwa, bibelu. Nyan jak taiplueng tapike buya. Meunyo na aneuk miet wét-wét, iuet lé meuruwah na soe teupeu. Ipike aneuk nyoe. Paya inoe. Nyoe lawét nyoe ka sare droe, awak droe ka sare kon, hana sare awai. Keudeh u barôh keu ngieng. Nyan ka hék teutatambak ék nan barôh. Nyan keunan u barôh nyan. Na kakalon paya nyang teungoh tatambak jih, nyan keuh dub nan lhok lampôh dayah nyoe baroe jih. Gohlom na ureuëng. Gohlom trok awak droe keuh. Nyang lôn peugah, ureuëng nyoe nyang seumaté-seumaté, nyang geutem mulang, geutem jamaah, 6 thon, ka geuseumeubeuet kitab Bajuri. Ubé-bé jeuet. Dang-dang geubri jeuet lé Allah. Nyang keujih tanyoe bék lalée. Ha, bék peugah-peugah nyang kon-kon. Ilôn awak droe keu meu'en-meu'en meunyoe kon teungoh watée mulang nyang hana lôn kheun teupeue. Pajan na lôn protes awak droe keu meu'en bola? Hana. Bahkan bola-bola tabloe. Hana péng ngon tabloe, taundang ureuëng. Nyan di jamé-jamé jak keunoe dayah. Awak gah teuh ka meu'en bola. Ka sipak bola beuco sayang. Bèk taki-taki. Na nyang geujak bloe bola, nyang jok-jok bola, nyang jok-jok bola barokon na. Sayang keuh, peureulèe sit tanyoe beuna olahraga. Inahat tameu'en bola, lheueh beuet surat Waqiah. Lheueh beuet Waqiah, meuhana mulang, neuolahraga, silahkan. Nyoe ka meutamah lapangan bola, ho saboh treuk, bak Komplek Putri. Ha, meunyo ka göt hari tanoh, nyang keudeh nyang main. Beu raya lapangan. Hana that-that, nyang peunteng poh 6 kureueng 15 beuka siap manoe. Taplueng-plueng siat, hana payah main bola tadi. Ha, meunyo peureulèe keu iteubiet rôh. Ha, cok cangkui-cangkui peusari tanoh-tanoh nyan iteubiet rôh cit. Ha, peue meucéh ngon olahraga. Peue meucéh ngon sipak bola, meukilah aki-aki. Nyang lôn peugah hana that. Ka meu'en bola poh 3 malam, pajan na kuyue ai? Poh 3 malam ka meu'en bola, ka meu'en ka jui na. Asai bèk kli-kli. Jamaah suboh beuna. Até beuet Quran beungoh bèk teungeut. Hana peue-peue, hantom lôn kheun teupeue. Seulama hana meuganggu peuraturan lôn. Awak droe ka hana gaéh, berarti theun tuboh ka hana peue-peue. Meunyo sakét, bèk peugah-peugah bak lôn. Bèk peugah-peugah bak dewan guru. Ha, nyoe teungoh beungoh, aré bèk na tinggai ureueng hana seumayang tahajud. Meunyoe kuteumé awak hana seumayang tahajud, aré lheueh kucuko ôk, kuteupuk beuglah gaki ngon silop. Ngat ka ngieng sigoe peuraturan inoe kiban. Gèt ka deungoe-deungoe mantong. Ha, sabab kon bingkeng lôn peurumpok, ka payah tapok. Nyan hana manja, manja that. Ha, péng minyeuk tan bayeue, kaso tabloe, bantai tajok. Hana ka beudôh, ateueh haleue ka ék. Óh lheueh nyan lom, ija bèk meulat-lat. Nyoe teungoh beungoh minggu. Lheueh khatam Quran. Ha. Lheueh khatam Quran, ka bèrèh, teubiet lam seumeujid, teungoh beungoh gotong royong umum. Ubena brôh peusapat nyang jeuet teut-teut. Nyang han jeuet teut, tapreh trok meuto jak beuh. Nyan kaso nyang meuadé bak binéh balée musala, soe po jak cok. Bèk na lôn deungoe beurita na ureueng gadôh kaso, takot kubalot ngon kaso kukirém u gampông. Hana gadôh kaso nyang pat lam ujeuen nyan meulat. Meunyo gadôh bantai bèk peugah-peugah lé, bantai yue balée dum lôn kalon. Brôk that kai awak droe. Lôn kumita péng cula calo. Rata sagoe kubeudôh kuyak wét-wét, sampoe até keuh. Ka beuh-beuh ata lôn. Na ka teuduek nyak saboh bantai até tabloe. Nyan aneuk miet nyang payah tabloe bantai, awak droe keuh geujak intat keunoe lé ureueng. Kaso hana geuba, bantai hana geuba, kareuna hana ngon geubloe. Tameuseuleuah, tajak bloe kaso walaupun kaso-kaso lipéh. Ha, bèk gatai rhueng até tai. Tajak bloe bantai saboh. Saboh bantai nyan 120 ribèe. Meunyo tabloe breueh saboh sak, ka tabloe bantai. Hanjan dua lhèe uroe, takalon bantai ka u likot bilék. Lagèe nyan cara ka balah jasa. Nyoe singoh bantai nyang meutiek-tiek inan di miyueb, cok, adé beugöt, Pokok jih bék na lôn kalon teutiek-tiek. Peue keu kacok bantai nyan, kapasoe lamari lah, kapakek lom, terserah. Bék boh-boh nyan. That taminta péng. Ha, ija sikrek 80 ribée, ya. Até lôn kalon ija teutiek-tiek bak kula, weueh. Kan nyang hai ija lôn, ya, kuto ija. Ha. Ka hana kugantoe lé ija lom. Ha, ija kuto. Ka keunong geutah. Nyang pat-pat, nyang geutah tu. Na ka teudong thon ka kupakek ija nyan. Nyoe ija seudeukah dari Bang Muklis. Pandrah. Na ka teujan ka geujok keu lôn. 4 thon nyang ka u likot, kujaga lôn seudeukah gob. Wakrek geumé ija krông keu lôn. Mantong lôn duek bak bilék jih, nyoe lôn peugah cara hargai seudeukah gob. Gobnyan mungken hana teuingat geu lé. Lheueh neujok jameun neujak keunoe uroe raya, neujak keunoe malam uroe raya neujak. Ha, neumé ija krông dua krek. Salah sikrek dari salah siôn nyang geujok nyoe. Lôn teupeue nyoe seudeukah ureuëng. Geubloe ija dua krek geujak jok keu lôn. Alhamdulillah, sampai ngon uroe nyoe nyak mantong lôn jaga seudeukah nyan. Walaupun gobnyan lheueh geujok, hana geuyue pakek bak lôn. Lôn peugah até geujok, "Bang, ilôn na ija lôn mantong. Na ija krông nyang jeuet lôn pakek." Geujaweueb, "Abiya, meunyo hana neupakek, neumeuseudeukah keu ureuëng laén, hana peue-peue." Teutapi lôn hargai pat dari Lhokseumawe geubeudôh geujak keunoe. Dari Lhokseumawe geubeudôh neujak keunoe neujak jok ija. Adak ka kuto ka meugeutah. Seulama mantong jeuet lôn pakek, mantong jeuet tapakek keu seumayang, lôn pakek ija. Lôn boh yum seudeukah ureuëng. Tapi awak droe ka hana tom ka boh yum, ka kira mangat. Nyoe bék na lé nyang boh-boh ija. Ka rayeuk-rayeuk geutanyoe. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, meunyo tangieng adék-adék tanyoe, ija tikuto hana irhah, icok itiek inan, rhah siat. Lheueh rhah, adée, meunyo hana po, lipat. Lheueh lipat, meunyo hana mupat keubah, cok ija nyan, peuék keunoe balée lôn. Keupeue Abiya ija tuha nyan? Bak awak droe keuh ka tuha mungken. Mak-mak tanyoe nyang, nek-nek tanyoe nyang jak jamaah-jamaah suboh, nyan ureuëng nyan geutueng mantong ija nyan. Tanyoe barô 2 buleuen tapakek ka hana tapakek lé. Tajok keu ureuëng nyan, meunyo awak kah han katueng lé hana peue-peue. Bah lôn cok ija tuha nyan, lôn keuneuk bagi keu ureuëng nyang lakée-lakée. Watée trok ureuëng keunoe u dayah geutanyong, "Na ija tuha sikrek Abiya?" "Hana ija lé ngon lôn seumayang." Ija ka abéh beukah, nyan teugeujak-jak ureuëng tuha keunoe, na goe ka ngieng sabe ureuëng teubiet tamong keunoe u dayah. Hana ija barô, hana kuteupeue jok. Han kapakek lé awak kah hana masalah. Ija kuto-kuto nyang han katueng lé kah puwoe, han kupakek lôn. Meuhai nyang dayah nyan. 80 ribée sikrek. Man ka kali 200 krek. Padub kah? 18 juta leubeh. 80 kali 100, 8 juta. 16 juta. Untuk dua krek, 200 krek ija krông. Pudi, awak kah hana kateu'oh hék lom. Maka nyoe lôn peugah, Beuseumeudeh. Beurangkasoe. Ha, dong bék tiek-tiek. Na dong ureuëng nyang gohlom geubalek, peutamong lam bilék. Peutamong lam bilék keubah beugét, nyan hareuta gob. Bék zalim. Ha. Nyoe teungoh yub-yub rumoh Aceh awai, nyan beugleh. Ha, bék keubah-keubah barang inan, bék na lé meulhat-lhat ija i luwa. Teungoh beungoh gotong royong, beugleh mandum. Bék na bilék nyang kuto. Bék na ija meulhat-lhat i luwa, malée teutrok jamé. Tantang dayah tanyoe neumoe tao. Bék kuto. Ha, nyan balée-balée mandum peugleh. Ha, balée mandum peugleh bék na lé ija meulhat-lhat. Ha, kayée nyang mantong jeuet pakék singoh peumeukleh. Nyang kayée yum nyan, nyoe malam nyoe lôn peugah pengumuman. Kayée bak lapangan raket, ha, singoh óh kiban nyang geupeugah lé gurée singoh tabagi ngon nyan kayée nyan nyang mantong jeuet pakék, pakék. Ho teumé nyang biya kayée tuha nyan, kubah lé beugöt. Meunyoe teukeudi ka trok watée tapakék, tacok kayée nyan, tamé keudeh bak reuncana Komplek Putri. Ha, jeuet tapéh bilék-bilék, dang-dang na bilék laén. Jeuet tapeugah keu bintéh balée kadang, bék beuh-beuh. Ha, nyoe lôn peugah bak awak droe keuh, meudoa siat. Nyoe na utang gob nyang ka geulakée, tanyoe seupôt, beuteulipot. Malée teuma hana tabayeue. Ha, kon utang lôn, kon utang lôn pribadi, utang dayah. Ha. Tanyoe raya bak Maghrib neuteulipot, teulông duek teubalée nyan. Nyan duek. Kon 2 juta, kon 20, 200 geulakée. Man 200 juta, meunyoe kupeubloe awak kah saboh sijuta, berarti tikhan dayah payah peubloe ureuëng. 200 juta nyan nyak le péng. Meunyoe utang du. Ha, teuma tamita lé tabayeue bacut-bacut. Ha, tameudoa bak Allah Taala. Allah Taala nyang kaya, tanyoe gasien, teuma mandum manusia gasien, ada beukaya that manusia nyan gasien. Ha, meunyoe geukirém ureuëng lé Allah Taala, tabayeue. Ha, geukirém ureuëng lé Allah Taala, soe-soe nyang jak geubayeue lé Allah Taala, tanyoe hana taturi, talakée tamohon bak Allah Taala. Ha, meuseulaweuet, beurajin-rajin bék mayang-mayang teungoh jamaah. Ha, beungéh ngon Allah Taala. Kiban tanyoe tahadap Allah Taala meunan-meunan. Seumayang beubeutôi-beutôi, tausahakan beukhusyuk. Peue utang abiya nyang le that, nyan bilék nyan, nyoe nyang barô-barô lôn peugah. Bék ka pike seunang-seunang that kamoe inoe na. Nyoe nyang ban-ban trok. Nyan utang nyan, nyan bilék nyan 200 juta utang. Bilék awak droe keu likot nyang teungoh taneuk cét. Nyan bilék jih 160 juta utang. Óh lheueh nyan lampôh Komplek Putri, phon 180. Dudoe meutamah lom 400 juta lampôh asa. Meunyoe ureuëng nyang na lampôh asa inoe, geuteupeue meutamah péng, meutamah utang 400 juta. 580, tatamah 360, tatamah utang malam uroe raya, utang-utang laén nyang meujeuet teupeue. Nyang ka takira gata-gata, sa koma sa koma peuet. 1 miliar 140 juta. Peue lôn peubloe teuma ngon tabayeue utang? Nyang meuninggai lôn ho keujak awak kah? Trok ureuëng keunoe ramé-ramé lakée utang. Dah na peue bayeue lôn bak awak droe keuh. Nyang bék batat. Meunyoe batat meutamah susah teuh. Ha. Ha, semoga Allah Taala neukirém orang-orang yang murah jiwanya. Ha. Hai meunyoe teukeudi trok ureuëng nyang geujak meuseudeukah 1 juta teupeu. Ha, ngon nyang na bak api nyoe, nyoe bak api nyoe na ureuëng 400 ribée droe. Ha, nyoe bak api nyang lôn tunyok nyoe, nyoe api keu nyoe, nyoe na ureuëng lam api nyoe 400 ribée droe. Meunyoe geujok 1 juta teupeu, tikang na meunji péng. Bék 1 juta teupeu, 100 ribée teupeu geujok, na péng 4 miliar. Man 4 miliar utang tanyoe 1 miliar, 1 miliar 100 sagai. Leubeh péng. Mantong tinggai péng, 2 miliar 900 treuk. Lheueh tapeugét bilék, dua tingkat, ubé seumeunji nyoe. Nyan 100 ribée teupeu geumeuseudeukah. Dan awak droe keuh nyoe meuli malam nyoe ka udeb péng céléng. Nyang hana péng céléng lakée. Nyoe malam nyoe ka aktif. Na ka deungoe? Ha, bék na lé nyang hana péng céléng. Simalam 1000, leubeh jeuet kureueng bék. Simalam 1000 teupeu, leubeh jeuet kureueng bék. Nyoe lôn bileueng ureuëng teubalée. Ha, lôn bileueng ureuëng teubalée kuja nyang kugisa, nyang kudong, kungieng padum droe ureuëng. Na ureuëng nan teubalée nyan 30 droe, berarti nyang teubalée nyan 30 ribée. Paléng dit. Teungku sidroe. Teungku hana jeuet 1000. Ha, nyan 1000 jeuet keu aneuk murit lom. Ha, kiban jeuet keu teungku kriet. Hana jeuet lah teungku kriet. Ha, hana jeuet kriet-kriet nyan. Bungéh Allah Taala. Ha, berarti uroe Senin, tanyoe tapuasa sunat Syawal. Padum uroe tapuasa, puasa pertama 4 uroe wajéb ngat bagah habéh. Buka puasa bèk ibilek, inoe masjid. Ha, cok aneuk keuruma teubalén treuk lhèe-lhèe aneuk teupo, teuka trok watèe puasa. Ha, sira jak geubagi aneuk keuruma lé gurèe, cok ié bacut, lheueh azan, iazan, buka puasa. Lheueh taseumayang jamaah, tawirid biôh, barô woe bilék, pajoh khauri, lheueh nyan ék beuet. Nyoe bèk ubah-ubah lé. Ha, jamaah bèk na nyang tinggai. Ureueng hana jamaah, mulai malam nyoe, denda keu awak hana jamaah. Meunyoe meureumpok, gadôh ôk. Kreueh peuraturan jamaah inoe. Meureuka hana keu cuko-cuko ôk ya, lôn pike ubah ngon tapeugah-peugah. Meunyoe teubiet u luwa komplek, nyan hana nego. Teubiet hana izin, nyan hana musyawarah. Hana payah woe lé keunoe. Ho tijak, meunyoe woe, woe gampông ju keudeh. Meunyoe woe keunoe tateupeue, hana sép alasan, meurusan ngon peulisi. Lam sel éh. Sigoe teubiet hana idin, 3 minggu éh lam peunjara. Wagoe, meunyoe ka lheueh ka teubiet sigoe, ka meuteumé. Nyan éh lam sel padub 3 minggu. Buleuen ukeue ka teubiet lom, hana idin lom, nyan kan 3 minggu lé. Dua. Man sigoe lom kuteubiet, ata nyoe sigoe. Meunyoe ka lheueh kutamong, iék denda yum tacok bungong beng pih bayeue leubeh. Keuneuk ilanya keuh. Kon ku ilanya pulaén ngat malém. Ha, bèk batat-batat. Ha, nyoe ka jeuet ubah akai. Ha, ka lheueh taraweh, ka lheueh tapuasa Ramadan, ka lheueh tameutaraweh. Ha, ka lheueh tameudoa lam buleuen Ramadan. Wa 'anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, neupeujeuôh lôn daripada ureuëng-ureuëng nyang peubuet hana faedah. Wa fid dunya zahidin. Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang zahid deungon dunia. Artinya orang yang tidak terlalu serakah dengan dunia. Asai na makanan mantong ala kadar, ék tapeutheun droe keu taibadat, itu sudah lebih dari cukup. Ha, nyoe leubeh-leubeh nyang rantau-rantau. Ha, nyang rantau-rantau jôh. Ha. Nyang dari Padang, Mentawai, ada dua adik abang. Ha, yang dari Mentawai Padang, kalian berdua mau tidak mau mesti generasi menjadikan diri kalian sebagai generasi yang melanjutkan perjuangan yang ada. Belajar yang rajin. Nanti kalau sudah selesai kita belajar di sini, Allah mengizinkan, nanti akan kita antar ke Mentawai, sekalian kita dirikan cabang Ruhul Mudi di Mentawai. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Ha, tu dakwah dia. Ha. Mungkin tahun depan ataupun ba'da haji, ada tambah teman dari Padang. Nggak usah banyak, 15 orang cukup. Nanti pulang sekalian bareng. Peudong dayah nyang dari Takengon. Nyoe tanoh ka na, ka lheueh na ureuëng jok. Ha, i Lampôh U na tanoh ayah Teungku Afrizal. Gurée tanyoe Teungku Afrizal. Lam puasa neujok. Ha, keunoe tunong, inoe jinih pih. Nyan keu soe tanoh nyan, keu awak droe. Ha, ureuëng beuna beuet mandum. Bapak Kapolres Bireuen geujak keunoe lam puasa baroesa, bak 23 puasa. Geupeugah, na tanoh bak gobnyan, ata gobnyan 2000 meter, na ata keuluwarga geubacut sapat. Akan geucuba geubebaskan mandum. Tanoh nyan geupeugah keuneuk bri keu geutanyoe. Keu geutanyoe Rohul Mudi. Pat gampông geupak Polres tanyoe? Di Bandung. Bandung deh. Ha, daerah teuh Cibubur. Kon bubur. Kita peugah Cibubur, kiban Cibubur. Puci Cibubur, kon. Na gampông gob. Nyan tanoh nyan keuneuk jok. Ha, nyoe tinggai tajak seurah terima. Ha, tabuka dayah deungon idéh saboh treuk. Idéh Bandung, Cibubur. Soe pimpinan? Idéh ni. Ha, idéh ni duang sandi ju na. Oi, kam ka boh puyuh ina dua. Ha? Ha, woi Cina keudéh, ngon angai musyawarah. Hana trok ureueng, padahai kaméng-kaméng na. Nam phom nyang keuneuk peugah, keupeurcayaan ureueng na, bèk beuh-beuh watèe. Ha, bèk tabeuh-beuh droe teuh. Ha, teutap tanyoe lagèe Rohul Mudi uroe nyoe. Kita membantu semampu, memudahkan urusan penuntut ilmu. Yatim piatu, fakir miskin semampu. Ha, semampu. Ha, nyoe nyang peureulèe tanyoe, nyoe aset nyang teungoh tapeuna keu awak, keu geutanyoe Rohul Mudi. Na bak sawét, bèk dua-dua keu lé muboh bak sawét nyang peureulèe tapula. Meudoa bak Allah Taala, ha, beubagaih rayeuk, beubagaih muboh. Ha, ureueng jaga sawét beuseuhat geuh. Ureueng jaga sawét beuseuhat. Ha? Ha, bèk ganggu lé binatang. Ha. Meunyo hana seuhat ureueng nyan, pih hék that tanyoe. Oleh nyan, ha, ata blah rot barat. Nyang bangunan nyan. Nyan kon keu lôn nyan, keu ramé-ramé. Ha, tacaleng-caleng péng jameun tapeugöt. Ka lheueh neubantu lé ureueng chik tanyoe, Teungku Haji Uma, Teungku Putu. Doa keu gobnyan beuseuhat, meusaboh keuluwarga, geumudah rezeki, geubri lé Allah. Ha, ngon ék geubantu awak droe, geubantu ureueng laén. Ha, beubagaih iwoe. Nyan dicim nyan beubagaih iwoe. Ha, meunyo ié babah jih bloe, ié babah awak kah kupui. Kon keu lôn nyang keu awak droe keuh. Ilôn kadang hana kurumpok ngieng. Kadang-kadang meunyo ka iduek, watèe ka iduek singoh ka na hasil. Ha. Meunyo bagaih iduek, ha, bagaih na hasil. Nyan meunyo teukeudi ka na péng teubeuet sapat keu pangkai geutanyoe tamagun, keu pangkai tabloe kitab di kantô thon, ha, untuk keubutuhan di dayah bacut-bacut, nyan mungkin ka taduek di dayah. Ha, nyan hana tajak-jak lé. Ha, oleh nyan meudoa bak Allah Taala, le peue nyang teungoh tamita keu awak droe. Ha, le macam. Ha, nyang teungoh tausaha kiban cara awak droe keuh nyoe, watèe ka woe singoh, bèk lagèe ka jak. Ha, beuna faedah lah ngon na manfaat keu ureueng laén. Ha. Bajèe beurapi-rapi, seudeukah gob jaga beugöt. Ha. Igoe imita, rata sagoe, kadang ijak mutang. Ijok keu geutanyoe. Trok bak geutanyoe ka tabeuh-beuh. Ha, buka. Faedah menahan lapar yang ke-10, bahwasanya mengurangkan makan itu yaitu dapat memberi sedekah dengan makanan yang lebih kepada orang yang lain yang fakir dan orang yang miskin, dan dapat memberi sedekah kepada segala anak yatim, dan dengan yang demikian itu dapat beberapa pahala yang amat banyak dalam janji Allah dan Rasulullah, dan adalah sedekahnya itu pada hari kiamat jadi tempat bernaung daripada panas matahari, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas." Artinya, bermula tiap-tiap seseorang itu pada hari kiamat Bernaung ia di dalam naungan sadakahnya hingga selesai dihisabkan oleh Allah Taala antara segala manusia yang hadir pada hari kiamat. Ha, tanyoe nyoe geupeuna lé Allah Taala di dunia. Al-insan khuliqat fid dunya. Tanyoe geupeuna lé Allah Taala inoe lam dunia. Keupeue geutanyoe geupeuna lam dunia? Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah. Kamu itu diciptakan untuk akhirat, tetapi dilahirkan di dunia. Dunia ini Allah Taala ciptakan untuk manusia, sedangkan manusia diciptakan untuk akhirat. Bèk salah-salah. Bèk salah muphom. Donya geupeugöt lé Allah keu geutanyoe. Tanyoe keupeue geupeugöt? Tanyoe geupeugöt lé Allah Taala untuk uroe akhirat. Maka beu le tameuseudeukah. Keupeue le tameuseudeukah nyan? Nyang lagèe seudeukah nyang tajok simalam 1000, simalam 1000. Ék na yub, meunyo na geutanyoe dayah 300 droe, simalam geutanyoe na péng 300 ribèe. Dari hasil patungan bersama, 2 malam 600 ribèe, 10 malam 3 juta. 20 malam 6 juta. Sibuleuen na péng sabe keudroe-droe teuh. Inong agam. Meuseu na di dayah 300, 300 ribèe simalam. 3 minggu, 3 juta. 2 minggu, 6 juta. 3 minggu, 9 juta. 4 minggu, 12 juta. 12 juta ka jeuet tapakèk keu bacut-bacut sapeue, tabayeue listrik. Ha, jeuet tabloe putra nyang peureulèe untuk keubutuhan hari-hari dayah. Itulah keukuatan sadakah. I dunia jeuet keu faedah keu gob, membantu gob. Uroe kiamat, Nabi neupeugah, kon tanyoe peugah, Rasulullah nyang peugah. Sadakah yang kalian sadakahkan di dunia, harta yang telah kita sadakahkan untuk agama di dunia, nanti pada hari kiamat akan menjadi payung yang sangat besar untuk menaungi kita daripada panasnya nanti pada hari kiamat. Seudeukah tanyoe jok, singoh uroe kiamat neupeugöt lé Allah. Neupeugöt seudeukah-seudeukah nyan jeuet keu payong, jeuet keu tenda. Ureuëng-ureuëng nyang geumeuseudeukah di donya, uroe kiamat hana payah dong lam uroe tarek. Nyan fadilah. Soe peugah? Rasulullah. Maka alangkah berbahagia orang-orang yang rajin bersedekah, yang tidak terlalu sayang kepada harta. Meunyoe tanyoe dit makanan, hana le tapajoh, jeuet tameuseudeukah, jeuet tameuseudeukah keu ureuëng laén, leubeh-leubeh nyang tanyoe meuseudeukah keupada aneuk yatim, keupada fakir miskin, keupada orang-orang yang membutuhkan. Deungon seudeukah geutanyoe beumanfaat bagi ureuëng nyan bak geupeutheun droe dalam dunia. Maka pertolongan geutanyoe keupada ureuëng laén, singoh geutulông tanyoe lé Allah, menjadi nilai yang sangat luar biasa. Toh nilai jih, nanti kita tidak akan berada di dalam panasnya hari kiamat. Eh, bapak, mamé geutanyoe buloe, pajan teurimong meuseudeukah. Pajoh bu agoe tamah. Ha, phon ilée le bu. Ka hana kuah. Dudoe tamah kuah. Ka dit bu. Oh, watée ka tatamah bu, ka hana kuah lom. Lheueh hana kuah, ka hana eungkôt, hana woe-woe di batok. Pajoh bu teubé-teubé. Mugoe meuteuh pingan. Nyan ban ukuran droe, lagée bubrang jeuet. Ha, lagée meuruwa ulu di tajak. Ha, ipeudeuh lé pajoh bu. Nyan hana teurimong meuseudeukah. Ha, sabab jih droe nyan kan bak le tapajoh. Droe, hakikat droe, keubeureukatan. Hai lagée tabuka puasa, kan hana tabuka puasa ngon bu le-le that. Nyang taduek inoe dayah, buka puasa ngon aneuk kurma. Dua aneuk tapajoh aneuk kurma, lhée aneuk. Ladôm sineuk tapajoh, dua aneuk takubah, hana ék tapajoh. Tajieb ie dua aneuk, ka puléh tiga, ka puléh deuk-deuk. Mubu ka beu tapajoh. Rupanya, Kekuatan itu bukan pada banyak makanan, tetapi keberkatan yang diberikan oleh Allah. Ha, bèk grit-grit. Ha, meunyo até balik baroe na mé kueh uroe raya, ka jeuet peuhabéh bagi keu ngon jeuet udép. Ha, bèk jak culok-culok ulèe lam tong, tapike putra ka jeuet, padahai kan ka pajoh kueh sidroe. Ha. Bèk meunan akai. Na tamé keuripèk saboh plastik, tapike putra jeuet lam tong tiep uroe. Ha, asai ka hana ureueng lam bilék, ka buka tong, ha, ulèe lam tong. Asai ka deuh tadeungoe su tapak silop di luwa, ka pura-pura tôb tong, peugah-peugah abah na. Lengan-lengan, oh ka peugah, aneh na. Ha, man putra nyang putéh bak abah keuh, dhoi. Bèk kriet. Ha? Ha, bagi keu gob. Ha, tapeuseunang ureueng laén, geubri keubahgiaan keupada geutanyoe oleh Allah. Oleh nyan dalam hadis nyang laén nyang peugah lé Rasulullah, "Tasaddaqu walau bitamaratin. Fa innaha tasuddu minal ja'i. Ha, wa tasfa kama yadfa'ul ma'un nara." Artinya, di antara nilai sedekah bermula, di antara nilai sedekah, tasaddaqu, beri olehmu akan sedekah itu kepada orang lain. Dan jikalau pemberianmu itu hanya satu buah kurma sekalipun, maka bahwasanya satu buah kurma memadai daripada orang-orang yang sedang dalam Nyoe Nabi peugah, ureueng jameun awak Arab ubé-bé raya ureueng. Sineuk aneuk kurma droe ipajoh. Pakon, na ikheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cok aneuk kurma, geumamoe. Nyan nilai jih, meunan takheun bismillah, na tameuseulaweuet paleng kureueng meusigoe trok. Hebat. Oh, tatem baca inna a'tainakal kautsar meusigoe trok, lagak lom. Tatem tamah, alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Oleh nyan takheun, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi, wala fis samai wa huwa sami'un alim. Padum goe takheun, meulhèe goe trok. Takheun nyoe, man panyang kureueng pajoh. Meunyoe tamat Quran tajak baca tanyan. Kon pajoh. Nyoe geuyue baca ngon droe. Ci teh. Kheun bismillah, tabaca seulaweuet, phôn ilèe taistighfar meulhèe goe trok. Ha. Nyan bèk tapeuulok-ulok gob. Ha, bak iduek ngon ikeue pingan bu. Astagfirullahalazim. Nyan bèk tapeuduek ié, ang ka pruh bukeunoe. Ka di meurajah igob teungoh ia mai surah. Ha, ka ineuk Ahmadiyah nyan. Ha, li baca istighfar meulhèe goe trok, oleh nyan tabaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ha, baca kulhu meusigoe trok. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu falaq. Ha, baca ayat kursi, baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Keupeue tabaca Allahumma la mani'a lima a'taita dan baca bu, bèk bulu teuka tagob. Ha, oleh nyan tabaca la ilaha illallah padum goe. Baca subhanallah, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Man pajan tapajoh? Bèk tapajoh-pajoh. Pabet baca nyan ilèe. Nyan mi tatem baca mandum saboh am troe aju. Pakon ka troe deungon ngon ayat-ayat nyoe. Nyan nyang paleng sehat. Ha. Neupeugah lé Rasulullah, beri sedekah olehmu kepada orang lain, walaupun hanya sebiji kurma. Sebenarnya, sebiji kurma itu dapat memadakan kelaparan, dapat membantu laparnya orang-orang yang sedang dalam kelaparan, dan memadakan akan kesalahan, dan dapat memadamkan akan kesalahan, seperti memadamkan air akan api. Allah Taala beungèh keu geutanyoe. Na ka teu'oh ngon tôb beungèh Allah ngon seudeukah. Sebagaimana air bisa memadamkan api, api itu akan kalah dengan air, maka sadakah dapat memadamkan kemarahan Allah. Ureueng le meuseudeukah hana beungèh Allah Taala keu ureueng nyan. Sabab teuh meuseudeukah teuh seunang gob. Allah Taala baru geubri seunang keu geutanyoe, geupeuseunang gob. Bék ka meureupah-reupah bantai lé nyan, le bukah bantai ngon meureupah-meureupah. Meunyo ka tangieng ngon éh di bantai geutanyoe, alhamdulillah, ya Allah. Beureukat that bantai nyoe. Singoh watée ka taék beuet, bék lé takubah, kubah ék lé takheun alhamdulillah, cok bantai ikai bak rueng. Tidak treumbeuet, tapeutreun tu. Bajée geutanyoe ka ithok igob siat. Nyan bék tatugur. Alhamdulillah, ya Allah. Tuah that kah bajée. Ka ipakée lé umat Nabi Muhammad. Nyang gét, tapeugah ju keudeh bak awak thok nyan. Kah na galak keu bajée nyan. Ipeugah, "Oh, bajée kah nyan." "Oh, hana kateupeue kah nyan bajée lôn." "Oh, kupike bajée lôn sama ngon bajée kah, ha." Kah hana peue meunyo galak, ka thok ju keudeh keu kah, hana masalah. Nyan lagée-lagée nyan akai nyang geupeurunoe lam kitab. Ha, bék ata geutanyoe, bék ata gob, ata gob, ata geutanyoe. Ha, dan bék até ka kupeugah meunoe, kaya cok kupiah lôn teubalek. Gata jai gadoh kupiah ku ka. Bloe li. Ureuëng nyang ka ba ulée dini taboh lé ho kai mé. Aku tanyong teuboh kupiah ka dini, ahi kupiah lôn boh. Ka teubalek nyan. Mang kupeugah thok kupiah lôn ka, sabe ulée dua teuh. Kusok siat, lé ho kai mé lom, na kudoh, kutatanyong bak jih. Ha, berarti tameuseudeukah jeuet memadamkan kemarahan Allah. Oleh nyan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamar. Fa illam tajidu fa bi kalimatit thayyibah." Ha, deungoe beugöt, beu treuk. Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai ureuëng nyang beriman, takuti olehmu akan api neraka, dan jikalau dengan memberi dengan sebelah buah kurma sekali, bisyaqqi tamar." Bersedekahlah walaupun sebelah biji kurma. Geutanyoe nyang na aneuk kurma saboh, sineuk aneuk kurma, priek dua, bi keu ngon, beulillahi ta'ala. Ha, ittaqin nar, bebaskan dirimu daripada api neraka, walaupun hanya dengan sebelah biji kurma. Man ék leuen apui nuraka, kon ngon aneuk kurma nyan leuen. Leuen nuraka ngon sabab nilai sadakah. Ha, nyan meunan Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Oh, han tapatéh." Berarti tanyoe hana tapatéh wasiat Nabi. Oleh nyan neupeugah lé Rasulullah, "Fa illam tajidu," na sahabat geukheun, "Ya Rasulullah, lôn bék ilée keuneuk meuseudeukah siblah aneuk kurma, ya Rasulullah." Meusiblah hana. Bék ilée lôn neuk jok keu gob siblah, meukeudroe lôn tan, ya Rasulullah. Sapeue hana i rumoh. Nyoe ka i kamoe mandum, ya Rasulullah, hana makanan i rumoh. Dudoe neujaweueb lé Rasulullah, "Jangan berputus asa. Bersedekahlah dengan cara yang lain, dengan cara yang paling mudah." Putra, fa bi kalimati thayyibah. Kalau kamu tidak punya harta apapun untuk engkau bersedekah, mensedekahkan kepada orang lain, jikalau tiada kamu dapat yang demikian itu, maka beri oleh kamu akan nasihat dengan perkataan yang baik-baik kepada orang lain. Tanyoe péng tan hana, makanan hana, aneuk kurma tan, sapeue tan, nyang na keudroe teuh. Ha, mai tanyoe kiban cara tameuseudeukah hana sapeue na, maka ajak orang lain dalam kebaikan. Tapeugah bak ngon teuh, "Hai, tanyoe bék beu-beu." Ha, nyang bék 'oh watée trok céléng kajak naseuhat gob. Sabab kana hadih nyoe. Geupeugah Nabi, meunyoe hana makanan, hana péng ngon tameuseudeukah, ajaklah, nasihati orang lain dengan kebaikan. Ha, ban trok céléng keu geutanyoe, tathah bak punyueng ngon. Hai, hai. Kajok seudeukah, kôb le pahala. Geupeuleueh apui nuraka. Mai kah, lôn ka kunaseuhat kah. Meunyoe ikheun lôn, ngon céléng kupoh. Ha. Man bunoe Abiya peugah, geupeugah lé Nabi, jeuet. Jeuet geulantoe seudeukah, tanaseuhat ureuëng laén. Meunyoe hana sapeue na jeuet. Tapi meunyoe teukeudi na harta, memberi dengan harta lebih besar nilainya daripada mengajak ureuëng laén tajak. Ureuëng laén tapeukat, geutanyoe pih tapeubuet. Insya Allah, meunyoe tatem akan geubri keumuliaan lé Allah dunia dan akhirat. akhirat. Wallahu a'lam. Ha, nyoe lôn peuingat, bék poh-poh jamok lam meuseujid. Óh watée tamong dalam masjid, ci kalon meunyoe na babah binéh ék ticak, beuh. Bék tanonton ék ticak nyan, hareuem na ék ticak lam meuseujid. Ha, bék poh-poh jamok. Jamok meunyoe ka mupoh, ha, kubah ilée lam paleuet. Meunyoe ka ikab tanyoe, ka tapoh ka maté, cok kubah. Bék kapasoe lam kupiah, han sah seumayang. Bék kapasoe lam gih. Cok kubah, watée ka tabeudôh, cok jamok nyan tiek u luwa. Hanjeuet na binatang nyang tatiek seucara sengaja nyang hana tajamin udeb. Hai teuh, jamok hana tapoh tanyoe, maka talheueh pha, ka talheueh sayeuep. Ih, nanggroe jih. 15 minét keumudian ka meuninggai. Nyan buet geutanyoe. Nah, bék tajak lé sidom tanyoe teungoh beuet nan lé sidom ikeue lam teumeuji na, tatigon di, takoh lé pha ibu. Nyang ibalah deungon uroe kiamat. Hanjeuet, sidom ijak keudroe. Meunyoe teukeudi tanyoe hana tayakin sidom nyan panyang umu, cok beujampoh, rhon u luwa. Nah, nyoe bék kuto-kuto teumeuji. Ha, uroe Jumaat lé tanyoe, ramé-ramé ureuëng inoe seumayang. Na jamé-jamé dum seumayang inoe, bék kuto. Nyan kulah nyan teungoh beugleh. Nyoe ka lôn peuingat. Nyan kulah, kulah bak binéh kubu si adék. Ha, nyan lôn kalon ka geuluwa. Singoh, sikat, ha, bék sampai rubah teuh. Lam WC teungoh beugleh mandum. Ha, bék kuto. Bék até trok jamé. Ha, han tayue peuleumah pih. Bak kama teuh keujak teuh nyan dah. Pakon baya wakaf. Ha, bék kuto teuh. Ha, gampông. Ha, nyoe bék na woe-woe bilék. Nyang na seumayang, duek bak thon. Nyang hana seumayang, tueng seumayang bagah-bagah tamong lom. Lheueh seumayang, ka abéh wirid, langsong u balée. Man kitab hana bri bagi, nyoe seupôt nyoe kupeumeu'ah lé gadreuk. Singoh, teubiet i bilék tamong seumeujid Maghrib, beukana kitab bak jaroe. Bék na tarumpok, ureuëng woe bilék lheueh seumayang Isya. Pajan ka rumpok ribeuet. Keutua bilék wajéb peuingat anggota. Beugitu teubiet lam bilék Maghrib, teubiet lam bilék nak beuet Yasin seupôt, nyan lampu bilék beukalon. Bék na ureuëng tangieng lheueh Isya, jak pura-pura woe bilék jak cok kitab. Meunyoe tawoe bagi ya biya, malam singoh tapeuleumah. Ci ka ngieng, ék ka jeuet woe 17 thon tingan. Tapeupah, tayue woe, han ka woe lé. Até keuneuk meuninggai keu kan, deuh ilée ata nyan sigoe. Nyan keumeunang keu peulaku keu. Ma idong peuraturan. Ha, watée tapeugét até lôn geupakat peudong peuraturan Mudi jameun, nyang keumeunang kupeugah. Kadang-kadang peraturan nyan mesti dijalankan dengan kekerasan. Sebenarnya hana kreueh peraturan. Tinggai tameupeuingat-peuingat sagai. Oh, na ngon ka leupah geuteubiet. Kupiah ka na teuulée, surban ka lheueh geuikat, musala ka na bak jaroe. Igan tuwoe geupeuteubiet kitab. Hôi, keutua bilék, bék ilée ka teubiet, meunyoe anggota keuh gohlom habéh teubiet. Keutua bilék, keutua asrama, nyoe beurlaku tugas. Meunyoe na ureuëng hana jamaah, nyan keutua bilék meurusan. Aréh meurusan. Tahajud, na anggota hana seumayang tahajud, keutua bilék meurusan. Aréh meurusan. Nyoe ka taneuk peuleumah peuraturan ngat deuh ju keudeh. Bék gadoh tapeugah, peugah, peugah, peugah sabe-sabe. Semoga paham. Wallahu a'lam.